Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyon amin papagayam, intay ibasa ti Juan Kapitulo 1, versikulo 5. Agranyag ti silaw iti sipngat, kat di mabalinan ti sipngat nga idapan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Pakawanan na anak ko. Di ka man lang na ipaagas. Gapo iti kinamarigrigat tayo. Pakawanan na ko ba? Darius, datalaangan tinabati dito Kampo Santo. Nag-aawid ang dagiti nakita po. Diyak pa'y kaya ti agawid, Sandra. Kaya't ko pa'y ti agtalinaan dito'y ayan ti tanong ti anak ta. Kaya't ko nga ipapastikat dak dito'y. Gapo tamangan numawa na anak ton iti kanito asumarungkar dito'y. Anya ti kayat mo asawan, Darius. Kaya't ko ti agbalin na nabak na. Nauma akon iti rigat. Ti kinarigat ti kang runaan na rason. Nuapay anatay ti anak ta. Gapo iti kinmarigrigat ta. Diyak na ipaagas ti anak ta. Isu nga ikarik iti tanong ti anak ta. Bumaknang ta. Sanen ang maulit ti kastoy apagtang iti biyag ta. Nga arig na binuya ta pimusay ti anak ta. Gapo iti kinarigat ti panagbiag tayo. Saanen ang maulit da ito'y? Leia, apay nga tadyak mo't makit-kita ni Darius dito'y ayan tayo. Uray siyak di na. Nasabat ko ni Sandra iti kalman. Kunana nga adala ka no iti unag ti balayda ni Darius. Haging gaita. Di na pa'y lamaaklon tinapasamak iti anak dakan ni Sandra. Uray no duwan abulan tinapalabas. Saan nga minabas na malipatan ti kas di apagteng, di na. Kas nga rodon iti bagbaga dagiti nataengan. Dagiti anak ti rumbang amang idulin kadagiti naganak kadakwada. Inton madanon ti oras da. Ngam, baliktad tinapasama kada Sandra kan Darius. Isuda tinakaimatang iti ipupusay kan pan nakaitabon ti anak da. Ay, no daduma, adda pang mabalaw ko kadagiti ospital dito'y lugar tayo. Saan ko mga min arumbang apagkadkadan da dagiti pasyenteng awan ti maipaunada abayad? Di na. No saan ko maakas di ti pagalagadan dagiti ospital? Amangan no naispalpay ti anak da Darius kan Sandra. Sandra balasan ko ni Darius. Diyak nasiputan arimwar, nanang. Anya, sa dino ayat ti papanan na. Apay arabiin rumwar. Diyak amo, nanang. Ngam, sabali ti agparparik na kanya. Anya ti kayat mo asawan balasan ko. Atapak nga dandakas nga aramidan ni Darius. Diyos ko! Diyak amo no anya ti mapampanunot na itan. Di na kasarsarita. Di na ibagbaga no anya ti aramidan na. Kang runaan na. Aglibas arumwar no kastoy arabii. Iso madandanaga na. Sandra balasan ko. Agpagpakaasi akin ka. Di mo ko mabaybayan ti anak ko. Tulungam ko ma. Ipatpatid ko ti anak yun, nanang. Diyak itulok ang maisagmag. Gapoy ti ladingit ang marikrik, nana. Diyak baybayan ni Darius. Agyaman ak, Sandra. At tinulong ta anak ko. Kat agkararag ta para kin ni Darius. Sa dino tinaggapuam, Darius. Apay nga itakala ang asimangpad.
Adda napatag nga inasikasok. Anya ti inasikasong. Mabalin ka ni Sandra. Nabanugak. Kaya't kunti agina na. Darius, pangaasim. Ibagam kanyak no anya ti araramidam. Madandanagan kami kaninanang. Gapo iti mapaspasamak kan kaita. Amok no anya ti pagdaldalanam. Di mo amo na niya ti pagdaldalanak. Di mo amo no anya asakit ti marikriknak. No anya ti marikriknam. Isumat lang ti marikriknak. Agpadataan na po kaawan. Isu adi mo ko maibaga adyak amo ti marikriknam. No masaksakitan ka. Masaksakitan akman. No sidsidiram ti bagim. Sidsidirak mat ti bagik. Gaputa di tamanla na ipaagas dahi di anak ta. Tapno na silpuan ko matibiyag na. Isu adi mo ko maibaga kanyak. Adyak amo, no anya ti marikriknam. Tano anya ti pagdaldalanam. Isumat laang ti pagdaldalanak. Imbagak matan. Nabanugak. Kaya't kunti agina na. Diyos ko. Adadaitan nga agatapak ka ni Darius. Pangasim, Diyos ko. Di na kami baybayan. Isurong kumanoan niya ti rumbang nga aramidak. Tapno mabawing ko ti asawak. Pangaasim, Diyos ko. Saan apan nakibiyang Nana Delia? Ngam, ado ti mangibagbaga nga adda kano sa bali nga aramid ita ni Darius. Ha? Nay, di nabalasang ko. Anya ka din da ita nga ibagbagam. Nana Delia, pasensya kayon Dayta nga mindagwarwaras adamag ita dito lugar tayo. Ay, di nabalasang ko. Adda pagdaldalanan ti anak ko. Sapay la kumata sa anyo akad ngan. Wano pagatapan latan iti mati. Pasensya kayon, Nana Delia. Pakawanandak ko ma. Ngam, awan tirang tak amang sair itirik nayo. Ay, awan anyaman na balasang ko. Mala, panawan kan ditoy. Saan nga omdas arason dagiti pagdaldalanan tayo apan nubog. Tapno sumyasi tayo iti dalan, balasang ko. Padre. Nasakit ti pagdaldalanan yung agasawa. Ngam saan nga omdas dayta, tapno talikudan yun tinalindag adana. No siyak, Padre. Natibkar ti panagtalak ko iti Diyos. Da kami iti ina ni Darius. Amok dayta. Iso akanayon kayo dito pagtayangan ti Diyos. Ket ibagakin ka balasang ko. Kararag ti kabilgan ita apagsammakadam para iti asawam. Padre. Di kay umibbat iti namarswa. Ket amok adi na kayo baybayan. Ti Diyos, ipatpatag na ti amin na parswana. Anyaman ti maaramid tayo abidot, ipatag na tayo lata ti Diyos. Ket nakasagana amang pakawan kan mangawat kada tayo. Iso adi ka mapukawan iti namnama. Mamati ak asaan abaybay ti Diyos ti asawa. Nalabit amarengrengkan iti kanayon apan nakisaritaken ka Darius. Ngam sa anak nga agsardeng anak ko. Nanang, mabalin ka di. Diya ti dumhag iti anyaman a sermon ita. Saan a sermon da ito anak ko? No di ikat palagip. Adun ti damag ama idandanon kada kami. Ngam iti kaanuman.
Saan kami ang mamatikin ni Sandra? Adda kami dito'y anak ko. Nanang, imbagak matan. Sandak ko man na sermonan. Rumuarak. Ado tinapatig nga aramidak. Darius, pangaasim ko maanak ko. Noan niya man ter aramidem. Isardeng mohon. Nang Anya runa kayo kadi? Di kay kadi makaawat? Imbagak matan. Huston. Ngam apay adi kay palagsardang. Huston, nanang. Huston. Amom, si Kati babalawak di na. Apay, Leia. Saan ngamin arumbang akas dito imbagam kanina na Delia? Ina ni Darius dayjay. Sigurado ang masair. Naamiris kumot nga rod dayta. Iso na laang ta napasamakan. Ngam, nagkidawak magkit di iti pamakawan. Kinaubigan ta ni Darius. Iso ang maladingitan tamot iti mapaspasamakan kwa na ita. Ngam awan ti maaramidan ta. Gusto ka, Leia. Kasayaatan pa'y kit di asaan ta napakibiyangan. Taamangan no data pa'y ti madaksan wag tinag ti kwenta. Husto ka. Ngam amom, no bilang tamaranak ni Darius, kasaritak latta. Barang no ipangag na kasgayam na. Ay, hanggang siyak, maamakak, Leia. Ang mga no niya ti aramidan na kanyak, no bilang kasaritak. Talaga adinak ipangag ni Darius. Binugkawan nakpay, Sandra. Kasla maaw-awan nakpay kit din itinamnama. Balasan ko. Saan, nanang? Pangaasiyo. Da kayon mismo tinangkid daw kanya kasaan tayo abaybayan ni Darius. Iso apang ngaasiyo kumata, saan kayo asumuko? Sandra. Nakasaritak ni Padre Gaston. Binagbagaan nakmanan. Kunana, ipatpatag ti Diyos dagiti parsuana. Mismo ani Kristo tinangibaga dayta kadagiti adipen na. Iso ang mamati nga oray kasjay ti mapaspasamak ita ka ni Darius. Ipatpataglat ta ti Diyos ti asawak. Sandra, balasan ko. Pangaasiyo, nanang. Saan kayo asumuko? Tulungan dak amang bawing ka ni Darius. Tulungan dak amang hikararakan kwa na. Tapno saan nga aglaylayon amayaw awan itinalintag, adana. Kumusta kan, Sandra? Masapol nga agbalinak ang natibkar, Dina. Sandra? Nadagsan ti pagdaldalanan ti asawak. Masapol nga aramidak ti amin. Tapno saan nga aglaylayon ang mailibsong iti gayong-gayong ti basol ti asawak. No kasta. Agpaiso ti agwarwara sa adamag, maipapankan ko na. Diyak pa'y napanaknakan. Ngam kasta ti atap ko. Sandra. Naimbag man, taamumpay lang ay baga ti kasta. Nulabsin tag sarita. Agpada kayo laang iti asawam iti pagdaldalanan. Gapo iti ipupusay ti anak yo. No sa anak nga agbalin anatibkar. Asino kumapay ti mangandingay ka ni Darius? Sandra? Kas itinakon-akon. Diyak mabalin abaybayan ni Darius. Masapol ang mabawing ko iti anyaman nga aramidan na ita. Agmay sa kayon samot nga imay dito'y simbaan, kabsa. Ay saan man, Padre Gaston. Kakuyog ko ni Sandra amanukang ko. Iso na laang taimunan ang agawid. Tasamsambutan na ni Darius. Kasta ka di. Isulat na ka di, taramid ni Darius. Awan nagbaliwan na, Padre. Agpupupok ijay balay no iti aldaw. Ngamrumwar iti sardam. Santo parbangunan no agawid. Agpada kami amadanagan kin ni Sandra.
Nagruna kat agduduma ti maidandanon kada kami may papankin ni Darius. Ti amka, amangan no iti may isang agsapa. Madamag milatan ana isang magti anak ko. Kabsat, iti kaano man. Saan abaybayan ti Diyos ti Parswan? Makaaramid tayo man iti bitot. Saan amaksayan ti panagayat kada tayo ti Diyos? Padre. Saan asinsinan asakit ti marik na ti asino man? Nang runa no mapukawan iti ipatpatag iti bihag. Kadawyan ano adadumdeng aparikot. Arig nagibusan ti lubong para kada tayo a tao. Awan serbi dagiti mapaspasaran tayo no maiyarig iti napasaran ti Apo tayo an Yesu Kristo. Kasta ti panagayat kada tayo ti Diyos. Si pupuso anang ipaay iti kakaisuna nga anak na. Tapno masubot dagiti basol tayo. Iso ang mamatiak. Ano da kayo akabagyan ni Darius kat saan kayo asumuko? Nakarkaro pa saan amaksayan ti panagayat ti Diyos ken ni Darius. Diyos ko, sa dino tinangalaan ni Darius iti daytoy a kwarta. Anya ti aramitem, Sandra? Uy, saan mo apakibyangan da kitoy? Dagitoy kaditi pakakumikumam iti kalabas. Daytoy a kwarta timbo nga ti kanayon nga irorar mo iti rabi. Wen! Nagbanugak da kita. Ingkarik iti tanem day di anak ta, abumak nang ta. Iti panagkunam. Naragsak nga ta day di anak ta iti araramidam. Uray pa'y bumak nang taga po iti jak ammo nga araramidam ita. May sublim ka di tibiyag day di anak ta. Ha? Imbagakon kan ka idi. Ibagak manen ita. Noan niya ti marikriknam. Isumat laang ti marikriknak. Noan niya ti pagdaldalanam. Isumat laang ti pagdaldalanak. Nulabsan ti agsarita. Nakarkaro pa'y ti saam anariknak iti ipupusay day ti anak ta. Gaputa siyam abulan nga imat ko iti saklot ko day ti anak ta. Sandra. Ngam nagbalinak anatibkar, Darius. Diyak pulos nagpanunot iti dakas. Ingka gumaag ti nagbalin anatibkar. Nang runa itinadlaw ko asabalin ti aramidam. Darius, jak kayat na mayawawan ka itinalintag adana. Jak kayat na maisagmag ka. Jak kayat na mapunas ti panagtalik mo iti Diyos. Iswa pang kaasim. Di mo sayangan ti biyag mo. Panunutam ang naragsak itanday di anak ta iti sidong tinamarswa. Saan mo nga aramidan araswan ti ipupusay na tapno agpakadakas ka. Pangasim ko ma. Padre, kaya't ko ti kumpisar. Darius. Sak nga ron, Padre. Ado ti basol ko. Kaya't ko ti agkumpisar. Tama sigurado ko itang teriknak. Diyak kaya't ti mayadayo iti Diyos. Maragsakan nagkadag iti mangmangag ko itaken ka, Darius. Kaya't dayto iti maibaga. Ti Diyos, nakasaga na ang mamakawan kadag iti anak na anak basol. Kasanuman kadag senti basol mo, saan apulos amapunas ti panagayat ken ka ti Diyos. Iso amaragsakan nak iti makitkitak ita apa nagbabawim, Darius. Nakabutbutang ti damag itang agsapa.
At ama nagdakdakas ti pimusay. Gaputa nakipinaltog da kadag iti pulis. Sandra, kakaduak dagi diyang agtatakaw iti. Anya? Dahil tati agpaiso. Isuda dagiti kakaduak. Idi na ilibsungak iti gayong-gayong. Pinangtaan dakpay. Idi imbagak adjakon kayat ti sumurot kadakwada. Insublik matla kadakwada tinakita makwarta idi iti aparador. Ti kwarta ang nagtaod iti panagtaktakaw mi. Hustuhan, saan mon alagi panday ta, Darius? Nagbaliw kan. Nakaamiris kan. Kat mamati ak agapo iti panagipatagkan ka ti na Marso, ha? Isong adtoy ka ita. Kadanak. Iso apang nga asim tadimon panunutan ti maipapan kadakwada. Ti imulam iti panunot mo. Kat tinaindaklan a panagayat ti Diyos. Nga iso matlaang ti makagapo. No apay a nakaaon ka iti nakailibsungam agayong-gayong. Dumtang ti gundaway, amakunlaapan ti panunot ti tao, gapo kadagiti mapasaran na iti biyag. Ngam kanayon tayo alaglagipan, anyaman ti mapasaran tayo, kasanuman ti kinalidam ti ulap iti tangatang, iti likodan daytoy. Agtultuloy lata asumingising ti init. Papagayam ditan ti nagibusan ti may sapay apakasantaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Isurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panandarabay na inbag nga oras kada kayo